Pigpapasiguro permi ni May kan purok 3 barangay Bagumbayan Daraga Albay na perming malinig ang sendang natad. Permi niya man pigpapasiguro na daing nakatambak na tubig sa sayang mga paso na posibleng pag-ugbunan ng mga lamok urog na ngunya na daing untok na pag-uran. Sabi niya, iniman ang sayang lakdang. Ngani maiibitar ang sayang mga aki sa dengue. Urog na ta may mga naitalaan ng kaso kaini sa sendang banwaan. Nililinisan, tapos tinataob na lang. Para hindi umano yung mga tubig, mga kitikite. Mga kanal, nililinisan, lagi. Papaliguan, tapos lalagyan ng lotion. Tapos lagi naman kami kaya electric fan. Sa datos kang Daraga Rural Health Unit, pun Enero sundo Oktubre, puminakol na sa 21 kaso ng dengue ang nairehistro sa banwaan. Naitalay ni sa Barangay Matnog, Anislag, Peña Francia, Barangay Tagas, Bagumbayan, Kilikaw, Barangay Pandan, asin Barangay Sagpon. Sigun kay Doktora Edna Preyatan, kadaklan sa mga tinamaan ng dengue, iyo ang mga estudyante sa kinder sundo elementarya. Delikado ang dengue virus, kaya kung day tulos ini maagapan, pwede si rining mauli sa kagadanan. Actually, sa mga active, warm, attract sila sa sa mga warm-blooded na so mga kunyan sila duman. Tapos mga kaya ini mga aki na ini ang oftentimes na affected. Yung yaon sa luwas yung yaon sa kunyan, mga aktibo mga Pira sa mga sintomas ng dengue iyong pagkakaigwan ng kalintura, pagsusuka, rashes, pagsunggo asin pag-udo ng may dugo. So kita sa sa Municipal Health Office, pag may mga cases, actually mas kiday pa nga pero iwa kita kaya sa barangay na BHERT, Barangay Health Emergency Rescue Team. Tapos sila yung sa barangay ang pag-activate with regards sa health. Pero iwa pa kita kaya na aside kayan, iwa kitang dengue brigade. So pag may mga case ipaisitulo sa barangay na iwa kamong araw kayo ng case, so dapat ang gigibuhon mapuna naman kita kang 4S na pigsasabi. So bagang maanap ka mga kunyan, breeding places. So dapat ma-search and destroy. Itong pinaka-importante. Kaya nga ni makaibitar sa dengue virus, abiso kang opisina, imantinir ang kalinigan sa loob asin luwas kang istaran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal